Keunan geukheun lé ureuëng lawét nyoe, Teungku, umat, Teungku, peungaroh lingkungan brat that-that, Teungku. Nyan ilong han kupatéh. Han kupatéh. Sebab lingkungan han ék peungaroh tanyoe. Nyang beutôi tanyoe peungaroh lingkungan. Meunyoe lingkungan ék peungaroh tanyoe, cukup mangat udeb tanyoe. Uroe nyoe dayah nyang paleng rayeuk teukeunal trok u luwa, Samalanga. Samalanga jithée ka trok u Malaysia ban saboh nyan ithée Samalanga. Meunyoe ék peungaroh lé lingkungan tanyoe, Teungku, tabloe tanoh Samalanga bék u dayah, di sampéng-sampéng dayah taduek ju inan mandum malém deh. Ngon awak beuet-beuet awak nyan mantong malém tanyoe. Kan meunyoe dub nan ureuëng beuet di Samalanga lôn tuan rasa kon ureuëng malém, leumo-leumo malém. Nyoe peungaroh lingkungan. Teuteupeue leumo Samalanga, itanyong lé gob, "Nyan pane leumo?" "Leumo Samalanga." Jih meu, geutuek lé ureuëng, "Peue leumo Samalanga, peue meu, meuyatan di meulasah jeuet." Ya kan? Meusti peungaroh ngon lingkungan kan mudah that. Taduek saja ureuëng malém, malém tanyoe, taduek ngon ureuëng gét, ka gét tanyoe. Tapi nyang beutôi ureuëng peungaroh lingkungan. Lingkungan tidak bisa mempengaruhi manusia. Cun contoh, nyan manusia yang punya otak, punya daya pikir, punya hati, tapi tidak bisa dipengaruhi oleh lingkungan. Binatang, Teungku, hana utak untuk berpikir, tidak punya hati untuk berpikir. Tapi binatang han ék peungaroh lé lingkungan. Contoh, lôn tanyong bak droeneuh. Eungkot surée pat lahé? Peubuet bak rumoh sakét Zainal Abidin droen. Eungkot surée lahé lam laôt. Lôn tanyong bak droeneuh, laôt tabeue peue mamèh? Masen. Ié laôt klat masen, Teungku. Lheueh masen, leukiet masen. Kon tingkat masen sira, Teungku. Meunyoe meukeumad bak beunci tarah pingan, hana tacuco pingan, nyan tapajoh bu, bu masen gara-gara cit bak pingan. Lôn ka lheueh lôn jak u laôt. Nyo. Jadi peue nyang lôn peugah nyoe ka lheueh lôn buktikan. Nyan dub masen, leukiet masen ié laôt. Tapi eungkot surée tiep uroe meulayeue manyak ijép ié laôt sampoe tuha ijép ié laôt. Watée lheueh takawé, tapukat, tapeuteungoh u darat, tapuwoe u rumoh payah boh sira ka kli. Han teupeungaroh ngon lingkungan. Adak meudeh meumasen teuh eungkot surée ban tapajoh masen that-that, tatanyong bak eungkot surée, pakon masen that lé. Itu eungkot surée peungaroh lingkungan, bang. Eungkot reugak tinggai lam laôt hana masen. Dumpeue eungkot tinggai lam laôt hana masen. Bieng tinggai lam laôt hana masen. Udeueng tinggai lam ié masen hana masen. Meunyoe meunan lingkungan tidak bisa mempengaruhi. Nyang beutôi tanyoelah nyang mempengaruhi lingkungan. Maka ayah Nabi, Teungku, hana istilah pengaruh lingkungan. Nyang keujeuet meunyoe na ureuëng peugah, "Uroe nyoe Teungku brat that pengaruh lingkungan." Deungon. Nyoe bak lôn neupeugah payah na teumike lé. Nyoe ureuëng laén sang ipatéh laju kèe na ureuëng meuyak pike, ha, na ureuëng meuyak patéh nyan mantong le la akai droe kulom. Ha. Maka ayah Nabi hana roh mabök, han mabök, hana roh peurkosa. Karena gobnyan gét that-that Teungku geujaga droe. Maka rupanya Allah geukirémlah seorang wanita salihah. Itulah Siti Aminah nyan. Siti Aminah karena geujaga droe geuh, maka geukirém ureuëng gét lé Allah. Rupanya meunan udeb. إن كان قليلا فكثره، وإن كان حراما فطهره، برحمتك يا أرحم الراحمين. Peue makna? اللهم إن كان رزقنا, oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe في الأرض, dalam bumoe, فأخرجه, neupeuteubiet, ya Allah. Tapeugah bak Tuhan. Meunyoe na rezeki lam bumoe, neupeuteubiet, ya Allah. Ata lam bumoe tayue peuteubiet, bék tatamong tanyoe lam bumoe, kon habéh, kon teumé rezeki, habéh rezeki teuh. وإن كان في السماء فأنزله, meunyoe langét neupeutreun, ya Allah. وإن كان بعيدا فقربه, nyang jiôh neupeutoe, ya Allah. Beu rezeki jak bak kamoe, bék kamoe jak bak rezeki. Man ék mungken rezeki jak bak geutanyoe? Meunyoe geupeugah lé Allah, peue pasai han? Watée keunong tsunami, keunong geumpa, pane trok bantuan dum, atai luwa jak keunoe. Ikirém makanan dum lipat i luwa, dari Medan, dari Jakarta, dari luwa nanggroe jikirém makanan keunoe jak. Soe pajoh? Ureuëng seulamat, nyang maté pajoh tanoh. Teuma di ureuëng seulamat kan ka geupajoh nyan, pane nyan, rezeki ata jiôh jak keunoe. Ha, geupeugah lé Allah. Hayeue Allah Taala geupeugah. Saboh manok nyang na di meunasah sagoe, bak sagoe iduek ka jameun. Manok nyan. Rayeuk-rayeuk iteugom lé meuruwa dua goe, hai jimeueng. Iteumeung cen igrob pageue blah radeh, rayeuk manok nyan geupeuseulamat, geupeuseulamat. Watée peuseulamat, paih buleuen Molot, geuundang Teungku Abdul Wahid dari Tualang Cut. Troh keunoe geusie manok nyan geuteumeung lé Teungku Abdul Wahid. Ceurapée dua goe lét han teumeung. Lôn hana payah lét-lét ukeue lôn ijak. Pakon rezeki ka geuatô lé Allah. Han tajak geutanyoe bak rezeki, ijak rezeki bak geutanyoe. Beuyakin, beuyakin. Peugah Tuhan, ayeue beu lé Allah Taala. Lagée ureuëng na aneuëk dara, na aneuëk sikula, teungku aneuëk tanyoe lam agam tajok sikula beumanyang sampoe pré beuet-beuet. Hai teumeung jak u dayah gadôh ikot les, meurunoe nyoe jak cok S1, jak cok S2, keupeue tujuan? Meusti tapeugah, "Ngak kaya ukeue." Pungo. Pungo ureuëng teupike meunan. Sabab kaya nyan hana musti ngon jak sikula. Di gampông lôn kok kaya-kaya ureuëng. Di gampông lôn na rumoh teungku pageue pakai remote. Teubiet iteugon srét teuhah. Ngon remote teuhah pintoe pageue. Ni minsang meuinoe gampông nyoe gohlom na. Padahai sikula hana ijak jih, peubuet, meukat sapu-sapu. Moto siuroe lhée goe gantoe, ibeudôh ijak u Medan, ijak ngon Innova, iwoe ngon Pajero Sport, eunteuk singoh seupôt malam ngon iwoe ka ngon CRV, ai tukang. Meupeugawée pih hana dub nan, ipeugawée na nyang sampoe inoe hat mantong, moto sewa geuh. Meunyoe meunan jak sikula kon keu kaya nyan. Meunyoe ureuëng seumike keu kaya, meunyoe nyan cara taseumike, pungo lagée lôn peugah bunoe. Dum pawang-pawang bubé raya rumoh lhée-lhée tingkat, pawang buet geujak u laôt ka geujak sikula. Jadi keupeue cit jak sikula? Oh meunoe teungku, supaya ngon jak sikula nyan ngak meuteumeung duek bak jabatan, ngak jeuet keu gubernur, ngak jeuet keu bupati. Meunyoe nyan seumike brat lom pungo. Aci neueu lôn peugah, Allah ka lheueh geuatô, ka lheueh geuatô. Nyang jak sikula jak cok S1, jak cok S2, cok titel nyoe, titel jih. Lôn pun ci neueu lôn peugah, neueu lôn nyoe bukti fakta lôn peugah, nyoe kan lôn peugah droeneuh. Hai, lôn tanyong bak droeneuh. Nyang uroe nyoe teungoh panas that dari PA keuneuk ék keu gubernur soe? Muzakir, wakil gubernur Aceh uroe nyoe kan? Muzakir Manaf. Aci neueu watée tuléh Haji Muzakir Manaf atau garis miring Muallim. Na tuléh SH ujong? Na? Na SE ujong? Hana. Na SAG ujong? Na SPD ujong? Na S1 ujong? Sapeue atan? Muzakir Manaf. Muzakir nan geuh nyan, Manaf nan yah. Lagée lôn Abdul Wahid, Abdul Wahab. Wahid nan lôn, Wahab nan yah. Uroe nyoe meutamah Haji Muzakir Manaf. Pakon meutuléh Haji? Karena ka lheueh jak u haji. Meusigoe ngon lôn jak u haji. 2014 meusapat i Arab ngon lôn. Hai meuseujih jih meusapat meunoe, kon keu meusapat saboh kama. Watée nyan lôn ngon Abu Paya Pasi. Ngon Abu Paya Pasi. Beudôh Muzakir Manaf watée nyan Muallim geujak bak Abu Paya Pasi bak hotel kamoe. Lôn teungeut inan. Lheueh meurumpok ngon Abu, beudôh ureuëng nyan itamong lam kama ipeugah lôn. Teungku, teungku, neubeudôh, Pak Muallim ka trok. Lôn jak mumat jaroe, lheueh mumat jaroe beudôh jak woe. Meuseujih jak saweue Abu Paya Pasi, ka jak saweue kée, pat kée pasoe nyang ka ilhab jak saweue. Karena jak u haji, meutamah uroe nyoe Haji Muzakir Manaf. Lôn pih na nyang meunyoe titel ha nyan kan. Teuma hana meuhôi sagai dah, hana peureulée pih beuneuhôi nyan. Ah, hebat kan? Sabab meunoe, lôn tuan meunoe prinsip nangku, Nabi Muhammad kan ureuëng pertama jak u haji, tapi hantom pernah ihôi lé ureuëng, hantom pernah tadeungoe penghormatan selawat dan saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada Haji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana ikeu Haji Nabi Muhammad? Ha, kan? Ana. Mai tanyoe, tingkat hana ikheun haji mantong beungéh tu, ka hayeue teuh Nabi Muhammad ta. Ha, maka hana ikheun hana masalah nyan. Ha, meusti na geukheun lé ureuëng Haji Teungku Abdul Wahid, hana masalah cit. Ha, kan? Ha, cit deungoe. Meunyoe meunan Muzakir Manaf ka meutamah ha, Haji Muzakir Manaf. Berarti Muzakir Manaf nyan hana jak sikula kan? Hai meutuju hana jak sikula, hana S1, hana S2. Ha, kan? Ah, gobnyan teubiet lam uteuen jameun jak muprang jeuet keu panglima, akhirnya teubiet lam uteuen jeuet keu wakil gubernur Aceh. Ka? Neueu lôn peutreun lom. Dari Banda Aceh tapeutreun u Pidie, kon Pidie Jaya, karena Pidie plah dua, na Pidie Jaya, Pidie saboh Pidie. Di Pidie blah radeh na neutusoe nyang jeuet keu bupati. Nyoe kon kampanye bèk salah ho. Bèk enteuk sang-sang nyang kampanye geuyue piléh nyang kon, kon. Nyoe bèk salah sangka. Nyoe lôn keumeung peugah ureuëng nyang neueu watée geupeugah lé Allah Taala kon ngon titel ngon jak sikula. Nyang jeuet keu bupati Pidie sarjani. Dan sarjani nyan hantom pernah sarjana. Ha, Sarjani Abdullah, kan? Ka hana S nyoe, hana S jih, jeuet keu bupati Pidie. Alèh nyan Pidie Jaya nyang keunong geumpa baroesa nyan, Pidie Jaya. Soe jeuet keu bupati? Teungku Ayub. Teungku Ayub nyan ureueng GAM cit, ureueng Lauteun baroekon, sarjani ureueng Lauteun cit. Meunyoe meunan jeuet keu bupati. Alèh nyan kan, nyoe inoe di Bireuen hana that muphom lôn tuan. Keudeh jeuet tapeugrob Aceh Timu. Aceh Timu jeuet keu bupati Rocky. Ya, Hasbalah. Hasbalah bin Muhammad Tayeb. Hana S1, hana SPG, hana sapeue. Hasbalah Muhammad Tayeb teuka. Ka meutamah haji jak haji karena iteumeung duek bupati, meutuléh Haji Hasbalah bin Muhammad Tayeb. Atau di garis miring Rocky. Nyan pih ureueng teubiet Lauteun, jeuet cit keu bupati. Hana. Meunyoe meunan untuk jeuet keu bupati, hana musti sikula manyang. Jak Lauteun teubiet inan jeuet keu bupati. Kan cukup aneh, wahai Tuhan. Nyang awak jak Lauteun baroekon, teubiet Lauteun duek lam kantô. Nyang duek lam kantô baroekon, alah ka Lauteun lawét nyoe. Oh, Teungku, lôn ngat jeuet keu anggota dewan. Jeuet anggota dewan hana musti sikula manyang. Aci neueu lôn atô lom. Teungku Mustafa Tangse nyang pidato-pidato atau digelar ureueng Mustafa Roma. Na tom deungoe? Ah, Teungku Mustafa nyan keu tukang pidato, nyan ureueng daerah lôn Aceh Timu, daerah Sungai Raya geuh nyan. Ah, geuh nyan gara-gara pidato ka geuduek keu anggota dewan, walaupun nyoe ka abéh masa kan. Jadi geuh nyan kan ureueng sikula gara-gara pidato jeuet keu anggota dewan. Abi Nasruddin Jeunieb, walaupun ka geutreun, pernah geuduek anggota dewan, keu keunjai sikula deh. Alèh nyan Teungku Yunus di Cut nyang pidato-pidato, jeuet keu anggota dewan. Hana jak sikula, cit alèh tamat SMA sagai. Jeuet keu anggota dewan. Teungku Rahman BTM nyang dakwah-dakwah pernah jeuet keu anggota dewan. Cukôp jai teungku-teungku dum jeuet keu anggota dewan. Hana jak sikula, ngon wab jak beuet. Oh, meusti hana neujak beuet uroe nyoe, hana meucéh jak sikula. Untuk jeuet anggota dewan, peugöt lucu, beulucu, beuék peukhém ureueng ban saboh Aceh, jeuet keu anggota dewan. Terbukti, Haji Uma. Ya kan? Haji Uma modal icangeng janda saboh, ijandok tuha bak takue, parang saboh geulelek Joni ngon Mando. Meuteumeung cit jeuet keu anggota dewan, DPD di Jakarta lom. Oh, hanjeuet kupeugah lawak, meulagu beugöt su. Rafli. Rafli baroekon dalam syurga namun hayati, mon Megawati na di Jakarta. Ah, keudeh bak mon Megawati deh. Meunyoe meunan ci peugah sigoe alasan droeneuh ngon wab jak sikula beujeuet keu anggota dewan beukaya, ci peugah droeneuh. Nyang galak habéh alasan bak lôn na tikhan moto teuk ipan au beutreun. Meunyoe meunan yakinlah bahwa rizki semuanya telah diatur oleh Allah. Kita pemain, Allah sutradara, geuatur oleh Allah. Kita lakoni, kita peubuet lé geutanyoe sebagaimana yang telah diatur oleh sutradara. Bila filmnya bagus, anda akan bermain lama. Tapi filmnya tidak bagus, ditutup filmnya. Sekian nama iték meulangue uju, nyan ka habéh cerita. Artinya, meunyoe tatuoh, tapeutimang nikmat nyang geubri lé Allah, silakan anda peutimang laju. Tapi na ureueng sab ditutup buku oleh Allah. Hana gét ka meu'en kheun Allah, ka seb nyan, hana soe nonton ka meu'en. Jeuet keu teungku hana gét ka meu'en, piôh ju keudeh. Ha, balée-balée itot lé gob ka payah beurangkat. Jeuet keu gubernur hana gét permainan kah, ipeutreun lé ureueng, han tatem treun bak aki imat uyueb ireuta. Soeharto 32 thon bisa bermain. Permainan Soeharto, rupanya teududoe cerita hana gét lé, ibeudôh mahasiswa, ipeutreun Soeharto. Geuék Habibie, tidak bagus cerita, turun Habibie. Alèh nyan iék Megawati, ceritanya pun tidak bersambung, akhirnya turun. SBY meusambung dua boh periode mangat cerita, akhirnya turun. Ék Jokowi. Nyoe mungkin turun Jokowi, akan naik Joko kanan. Menurut cerita. Ka? Na jeulaih masalah? Jeulaih. Meunyoe meunan tapuwoe keu cerita bunoe. Ya kan? Nyang teungoh lôn peugah hana teupeue nyoe ka hana teupeue lé kan? Nyoe lam kawan nyoe jeuet tanyong bak ureuëng hana teupeue lé peue ata nyang teungoh lôn peugah. Nyan nyoe bahwa tanda droeneuh hana neuteumak dakwah. Nyan ci neuduek neuteumiké peue ata ka lôn peugah bunoe. Hana tuho lé. Lôn peugisa ceurita bak Teungku Imum baca doa. Lang blang. Lang blang tuwoe nyoe. Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah. Meunyoe rezeki fil ardi dalam bumoe neupeuteubiet, fa akhrijhu, wa in kana fis sama'i langét neupeutreun, alèh nyan wa in kana ba'idan faqarribhu, nyang jauh neupeutoe, nyan keuh maka lôn peugah bunoe rezeki luwa jak keunoe, meunyoe ka geuatô lé Allah. Tapeugah bak Allah, wa in kana qalilan fakatsirhu, meunyoe niet neupeulé ya Allah, wa in kana haraman fatahhirhu, meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyan nyang gawat. Meunyoe hareuem, neupeuhaleue. Ladôm geupike lé ureuëng meunyoe hareuem geupeuhaleue, meugeudrop teuk bui. Geudrop bui geumat, geukheun wa in kana haraman, nyoe hareuem ya Allah, fatahhirhu, fatahhirhu. Neupeuhaleue ya Allah, nyan kiamat donya hana lé bui. Teuma kiban cit hareuem teupeuhaleue, nyan keuh contoh geutanyoe jak u blang. Tanyoe jak u blang Teungku kon seuréng that ata-ata hareuem roh meucok kadang. Meunoe ceurita Teungku, hai kon mandum ureuëng kan? Jinoe kan ateueng blang beda ngon ateueng neuheun kan? Nak nan deungoe lé mantap. Ateueng blang ubeuet, ateueng neuheun raya. Ateueng blang ubeuet padé manyang, sa padé ka masak Teungku. Tanyoe masak padé, gob masak padé, ateueng 5 senti sagai. Rupanya ipot angén reubah padé gob lam blang geutanyoe, ateueng-ateueng keunoe meucaroh lam blang geutanyoe. Atau ada kala padé geutanyoe iplueng, iplueng lam blang gob. Watée takeumeukoh Teungku sa, takeumeukoh. Ityoe takoh lam blang droe. Karena padé grôp keudeh bateueng, tapinah tatarek ngon sadeueb. Sap, sap. Bak tapinah nyan crup meusangkot ngon ujong sadeueb padé gob lhée bak keunoe lam boh nibak tanyoe. Nyan hareuem peuhaleue. Nyan keuh nyan. Nyan keuh nyan nyang tapeugah bak Allah. Ata nyang hana taturi lé ka meusapat lam boh sinibai. Wa in kana haraman, ata hareuem nyan neupeuhaleue, ya Allah, hana kutuho lé, ya Allah, hana kutuho lé. Nyang meunan jih wa in kana haraman. Bék sampai wa in kana haraman itu, yo, sadeueb-sadeueb lam blang gob dah na poi. Wa in kana haraman fatahhirhu. Nyan kan fatahhirhu, patah takue ni poh gob. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, watée tajak u blang tapeugah khauri blang, tabloe rumoh takhauri, karena na rumoh tameukawen takhanduri, tajak u laôt takhanduri, syukur kepada Allah, lahé Nabi takhanduri cit, tapeurayeuk uroe lahé Nabi karena bersyukur kepada Allah. Meusi nyan alasan lôn bi keu alasan mulod, na ilôb lam ulée. Meunyoe han ilôb kupeugah lom leubeh. Ha, meusi na ureuëng peugah hanjeuet cit khauri mulod, na alasan lom bak lôn, nyan barô phon na. Beda polén teuk tadawa. Droeneuh peue alasan hanjeuet khauri mulod? Alèh nyan peue tujuan mulod? Nyoe nyang lôn peugah bunoe, sebagaimana nyoe Pak Geuchik na geusampaikan bunoe kan. Bakiban ureuëng panitia phon bunoe geupeugah bagi ngon bagaimana Rasulullah dalam berperang. Meunyoe taneuh ikot jejak Rasul beulagée Rasul, han mampu, memang han mampu. Sebab akhlak Nabi luar biasa. Dan tujuan meusti tapeugah hikmah daripada geupeulahé Nabi, lagée geukheun lé Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku dibangkitkan ke dunia untuk memperbaiki akhlak. Akhlak Nabi halôh that-that. Halôh that-that ikot. Meusi bunoe na geupeugah lé contoh lé ureuëng panitia bunoe phon geupeugah bagaimana Nabi dalam berperang. Ci neueu lôn peugah saboh contoh dalam perang, akhlak Nabi. Bak saboh uroe Teungku kafé han ék pike lé keu Nabi, geutat lé bagi. Sebab bunoe Nabi Teungku meunyoe bak prang, gobnyan ikeue. Cukup teuga Nabi bak muprang, brat prang. Dan sabe-sabe Nabi geupimpin prang. Alèh nyan taktik Rasulullah hebat, canggih Rasulullah. Pernah nyang lawan tidak seimbang, leubeh le musoh ngon sahabat-sahabat Nabi, termasuk watée terjadi perang Uhud. Maka watée neujak u haji lawét nyoe, meusti neujak u haji atau neujak umrah, droeneuh na iba bak teumpat syahid Uhud. Bak teumpat syahid Uhud nyan nyang lagée nyoe hai mi, ipageue meunoe luwah, kosong di dalam. Watée taeu hana kuburan. Pakon? Hana mupat lé kuburan nyang ka sare. Jadi tadong jih mantong ka keu taeu lapangan na. Nyang na meuri meutembok bacut nyan apa Nabi lam kawan nyan Hamzah. Jadi Hamzah nyan terbunuh dalam perang nyan. Jadi bak teumpat perang Uhud nyan, nyang meunoe keujadian. Nyoe lapangan terbuka. I sampéng nyan bukét gunong, teumasok geuboh nan Gunong Uhud. Watée nyan pasukan Nabi ngon pasukan musoh tidak seimbang. Le that-that pasukan musoh. Neukheun lé Nabi bak sahabat-sahabat nyan, "Hai, dong ateueh bukét mandum, ateueh bukét." Sehingga Nabi neuatô ateueh bukét, neupeudong tukang peumanah-peumanah, istilahnya meunyoe bahasa lawét nyoe sniper, penembak jitu. Jadi jameun ngon panah. Geuyue dong lé Nabi peumanah-peumanah nyoe ateueh bukét dong inoe. Inoe kah grup peumanah, inoe dong. Ka lheueh geuatô mandum, geukheun lé Nabi, "Hai, dalam suasana apapun, situasi apapun, jangan turun. Bék treun meusidroe yub. Dong ateueh bukét mantong, bék treun, na deungoe? Na, siap, siap, siap." Troklah pasukan. Watée trok musoh mulailah berkecamuk peperangan, timbak tu bam bum bam bum, teujipanah lé peumanah, puap rup keunong keu kafé. Teutiek-tiek kafé. Rupanya kafé nyoe teungku mantong ramé jih. Mantong ramé. Watée teutiek-tiek, teutiek-tiek kafé, ubena pasukan nyoe teungku le that-that, watée geukalon ka teutiek-tiek harta kafé le that. Maka turunlah mereka dari atas bukit, dari atas gunung, treun jak cok ghanimah, harta rampasan perang. Meunyoe bahasa geutanyoe teungku ka beudé ka teutiek-tiek, jak cok beudé. Ha, teuma meunyoe na dompet ka awai tacok dompet ngon beudé lom kan? Ha, peue tanyong man dompet teubai-teubai that ibang, ku kon jih lé dang ka reu nyan cok nyan eu jeuem kuneng teugom nyan. Rupanya watée nyan keuseumpatan musoh eu lagée nyan, hingga mereka berbalik, terjadilah salah keupong, meubalek keupong, hingga kafir meungeupong orang Islam. Meujipeutimbak nyan keu sampai 80 droe maté ureuëng Islam watée nyan. Hinoe keu terbukti teungku bahwa ureuëng Islam payah that patéh peumimpin. Nyan, eh? Dum Nabi hai patéh maka maté. Syahid ureuëng nyan. Teuma nyoe karena sahabat Nabi jameun syahid. Tapi sampai trok bak uroe nyoe ureuëng lagée nyan keujadian ku. Aneh deungoe. Aneh deungoe peumimpin. Siat tagoe, "Oh, hidup, hidup, hidup." Dua uroe teuk peumimpin itu nak. Watée le péng tagai péng, meunan hana péng teungku. Brat lom teumeunak, tadeuet peusoe nyang meureumpok. Nyan kala. Rupanya inoe keusalahan. Akhirnya nabi-nabi watée nyan iteumeung poh. Nabi poh rab pansan Nabi. Iteumeung poh Nabi sehingga diisukan dalam perang Uhud nyan bahwa Nabi ka meuninggal, ureuëng Islam brat lom goyang. Sampai geucok Nabi lé Abu Bakar, geupuplueng Nabi teungku sekitar 2 kilo dari teumpat nyan, rupanya na gunong saboh teungku. Bak gunong nyan na guha. Ya, lôn tuan barosa watée lôn tuan jak umrah baru na iba keunan. Watée lôn tuan jak haji uroe jih hana, barosa watée lôn tuan jak umrah, iba lé travel sampai keunan, sampai lôn jak ék bak binéh guha nyan, manyang that guha teuk keudeh. Keunan geujak sak Nabi lé Abu Bakar. Nyan dup seutia Abu Bakar. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, akhlak Nabi dalam perang sabe-sabe perang. Sehingga watée sabe-sabe perang, kafé meupikiran. Bak saboh uroe ikheun lé keumandan kafé bak Nabi Muhammad. Karena sudah terjadi sandra menyandra bahasa geutanyoe. Awak kafé ka idrop ureuëng Islam. Ureuëng Islam pih na geutheun kafé. Ha. Ibeudôh keumandan kafé ijak bak Nabi, ci neueu nyoe akhlak Nabi. Ha. Ikheun lé keumandan kafé bak Nabi, "Muhammad." Nyoe bahasa geutanyoe geuseuôt Nabi, "Empat lôn. Lôn keumandan kafir, Muhammad." Geuseuôt Nabi, "Lôn keumandan ureuëng Islam." "Meunoe Muhammad, kiban. Hai tamuprang lé Muhammad, tiep-tiep uroe sabe-sabe lam prang nyoe sang hana man lé Muhammad." Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe geuseuôt lé Nabi, "Meunyoe hai tamuprang, tapiôh." Nyan keuh reuncana piôh Muhammad, bék lé muprang. Muhammad tapeugét seumacam MOU meunyoe bahasa geutanyoe barosa. Ya kan? Tanyoe watée piôh uroe nyan kan MOU. Ah, nyoe ka iteumimbak lom, hana meusoe U. Watée yue piôh MOU. Eh, nyoe lheueh soe U, oh. Ah, watée tatanyong hana meusoe U. Geuseuôt lé ureuëng nyang bertanggung jawab, "Ilôn pih hana kuyue, mandum hana yue." Itimbak keudroe. Berarti OTK, orang tidak punya kalkulator. Ha, OTK, orang tidak punya kalkulator, hana kalkulator ya. Hana tambah-tambah, hana kali-kali bang ya. Rupanya watée nyan, watée ka pakat damé geukheun lé kafé nyan, "Muhammad, Muhammad, tadamé keudeh Muhammad, bék lé tamuprang jeuet, jeuet. Tapi Muhammad, dalam perdamaian nyoe Muhammad, geutanyoe tatukar tawanan. Kamoe hana lé prang gata, gata bék lé taprang kamoe, tatuka tawanan Muhammad." "Kiban tuka?" Gata tapeuleueh awak kamoe nyang ka lheueh tadrop, i kamoe meupeuleueh awak gata cit. Oh, jeuet, kheun Nabi. Jeuet Muhammad, jeuet. Tapi meunoe Muhammad, kiban, gata tapeuleueh ureuëng kamoe 30. Di kamoe meupeuleueh awak gata 10. Jeuet. Sahabat Nabi watée geudeungoe nyoe ka hana adil sagai. 30 yue peuleueh awaknyan, 10 peuleueh ureuëng Islam. Artinya, meunyoe yue peuleueh ureuëng Islam 100, sama dengan keu 300 payah tapeuleueh kafé. Meunyoe 300 tapeuleueh kafé, 100 peuleueh, kai ginton lom deh, nyoe sang ka meuramah, ka meuramah. Nyoe pasti Nabi hana geutem. Itanyong lé keumandan kafé, "Kiban Muhammad, jeuet?" Geuseuôt lé Nabi, "Jeuet." I kafé pih meupikiran ni. Kok jeuet? Tinggai kafé bangai keu Muhammad. Hai Muhammad, ci jaweueb sigoe teuk, jeuet 10 peuleueh awak lôn peuleueh awak gata, 30 peuleueh awak kamoe, jeuet. Tapi geukheun lé Nabi, peuleueh ureuëng Islam ilée, barô lôn peuleueh gata. Jeuet, jeuet, itu keumandan kafé. Ingat, meunyoe nyan syarat Muhammad, ka barô ka jeuet. Ha, meunyoe meunan peuleueh ureuëng Islam 10 droe. Peuleueh tu ureuëng Islam 10 droe, sa watée peuleueh lé kafé, nungku dak basat buka penjara, ureuëng Islam brrrr, geuplueng keudeh lam uma. Jak lapor bak ureuëng Islam laén, geutat jra kamoe, geutat brat, geutat kop paléh kafé nyang geutat memang kurang aja awaknyan. Model teuk ngapui rukok lam punggong di julok. Nyan ban akai kafé. Rupanya cukup jra ureuëng Islam watée jitheun lé kafé. Nabi neukheun bak ureuëng kafé, "Hai, beudôh awak kah 30, beudôh gisa bak keumandan droe." Ban 30 droe kafé nyoe idong ibaréh deungku ihôi bos droe keumandan droe. "Bos!" Ikheun lé bos, "Keunoe kajak laju nyang ka ipeuleueh nyan. Beuh keunoe peugah-peugah laju." "Bék lé, bos. Kamoe keumeung peugah haba siat, bos." "Hai ka peugah watée trok keunoe bék inong kadang." "Bos, neudeungoe lé. Kamoe sang bos han meugisa lé keunan, bos." "Pakon?" "Mangat that sagoe nyoe, bos. Kamoe sajan Muhammad, bos, cukup diperlakukan dengan baik. Hantom kamoe eu lagée nyoe keu dalam prang, kop gét ipeulaku kamoe. Kamoe watée éh malam, bos, meunyoe kaso jok keu kamoe, awaknyan tika, bos, iéh, ateueh tika kaso keu kamoe. Meunyoe ijok tika keu kamoe, item éh awak Islam lam abée, ijok tika keu kamoe. Meunyoe pajoh, bos, item jok simanok keu kamoe, ipajoh eungkot masen, meunan lah bahasa tanyoe. Ipajoh eungkot masen lé awaknyan. Sakét kamoe jiboh ubat malam jijaga kamoe, bos, cukup jilayani lagée jamé kamoe trok keunoe kon lagée musoh, bos. Gét that akai awak Islam, bos. Mangat that sagoe nyoe ngon sagoe nyan, bos. Inoe kamoe malam, bos, neupeugah bak droeneuh, pajoh ruti bakar beungoh Extra Joss, bos." Keunong kopi Nescafe lom, bos, sagoe nyoe mangat that inoe, bos. Sinan sagoe nyan ié leuhop sabe tajeuhak, bos. Ban 30 idong imucab, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Imucab. Islam gak ka? Anda punya Facebook? Droeneuh mi na Facebook? Meunyoe hana, jak daftar aju yoh galai tu. Inilah tujuan na Facebook, buka Facebook. Di Facebook, lôn tuan pernah lôn kalon dalam Facebook kejadian di Myanmar, awak-awak Rohingya, ya kan? Berapa kejamnya mereka, ureuëng-ureuëng Buddha, awak Buddha nyan jikeujam that keu awak Rohingya, awak Islam. Idak jitot udeb-udeb, perlakuan yang tidak manusiawi ateueh ureuëng Islam. Geugom banjir lé Allah Myanmar, lham mandum ureuëng maté deuh awaknyan. Soe nyang bantu? Ureuëng Islam. Ureuëng Islam bantu. Awak Israel dubna treb ka jipoh awak Palestina, teungku, meuseujid ineuk teuh jiglawa, jitimbak, macam ipeugét keu Palestina. Barosa tutong Israel, teungku. Watée tutong jibeudôh apui bansaboh nyan tutong. Hana tuho plueng. Ureuëng Islam datang memberikan bantuan kepada awak Israel. Masya Allah. Masjid itot di Papua, bansaboh nyan itot dan masjid lé kafé laknatillah. Tapi watée uroe raya Natal, awak Islam nyang na di Jakarta, pemuda-pemuda Islam jidong ijaga bék sampai jibom gereja. Cukup gét akai ureuëng Islam. Dak meudeh kan bah bék tajaga teungku tayue bom lom ngak keumah mai keudeh. Ha, ni. Nyan dub gét ureuëng Islam. Inilah akhlak Rasul. Akhlak Rasul, masya Allah. Rupanya musoh nyang trok bak Nabi geupeurlakukan deungon gét. Sehingga imucab ban 30 droe. Keumandan blah radeh teudong teuha haba. Tingat keumandan, "Mai, rat noe kupeuleueh 10, rat deh 30 tamah." Paih 40 keu Muhammad. Ikheun lom lé keumandan, "Muhammad, tuka lom sigoe teuk jeuet, jeuet, tuka lom." Lagée thot lom keujadian. Sehingga karab lhée goe lagée nyan sabe keujadian. Ikheun lé keumandan blah radeh, "Muhammad, kaseb hana tuka lé." Pakon le meutamah keunan keunoe meusigoe that. Maté ulée kafé pakon gét that akai Nabi neu keu musoh teungku nyang beungéh keu Nabi geubantu lé Nabi. Itanyoe uroe nyoe teungku keu musoh ngon musoh gét. Nyang aneh, nyang ngon barokon sibak rukok dua, tapi uroe nyoe nyan jeuet keu musoh. Kon cukôp gura ureuëng Islam. Nyang saboh mok, saboh mok breueh tapajoh limong jameun, pakon uroe nyoe jeuet keu musoh, ngon musoh ka gét. Nyang saboh gampông tatinggai pakon tameulhô, gara-gara partai nyan, padahai meutaba tan u akhirat. Watée talop lam kubu hana geudeng lé malaikat, kah peue partai? Ulôn tuan Golkar, silakan tamong syurga. Masalah sok bajée, peue keuh i donya? Ureuëng nyang tapiléh gohlom teuntée peue malaikat ngon nyang tapiléh beutôi laju. Jameun lhée boh partai di Aceh, di Indonesia, Golkar, PDI, Ka'bah. Lhée boh nyan hai tem gét, paki uroe nyoe nyang cukôp le partai. Uroe jih kan bangeudang Teungku Imum, Allahu Akbar. Roh Teungku Imum PDI keu nyan. Bayeue Teungku Imum, ikheun bak jamaah. Oh, teubiet, teubiet. Hana sah seumayang. Han sah teubiet Teungku Imum keubeue. Teungku Imum keubeue ikheun. Padahai bajée, bajée keubeue keu soe. Bajée. Sabab di ureuëng sôk bajée nyan kadang bajée nyan geusôk até geuh gohlom teuntée keunan. Até ureuëng meunoe Teungku, watée uroe nyoe, uroe nyoe piléh, nyan bajée beurangkapeue jeuet geusôk Teungku. Tapi uroe nyoe piléh, soe keuneuk piléh keuneuk teubiet beungoh geujak, na ureuëng geujak sira geujak geupeuramah péng, 4 péng 1 juta nyoe neutôk, pluek nyoe geutôk bak nyang nyan. Padahai bajée laén geusôk, ho, cok bak 1 juta. Ikei beucongkée nyan cok. Bajée jeuet beurangkapeue. Nyoe meunan até. Bék nyang paké masalah bajée nyan sôk laju peue nyang meureumpok, ibi cap semprot sôk laju. Gamba moto meu sôk laju. Ibi gamba moto tang paké. Neueu sagai bék gamba paleng arét meuramah. Nyan nyang meuramah. Ibi gunci Inggréh, gamba gunci Inggréh likot sôk. Gamba sinto sôk. Ah, hana masalah jih sôk laju bajée nyan. Ah, meusti lagée Teungku Imum tanyoe, na gamba inoe tang, palée, lé nyang gunci Inggréh, geusôk aju ya watée bak bengkel, watée meuseujid sôk bajée putéh, peue masalah? Ini akhlak Rasulullah. Tapi kée ka yakin ku nyoe ka ipreh kée tam bak kuwoe. Buka. Ata ladôm na ureuëng meunoe peugah, trok bak ayat SMS. Teungku, droeneuh meunyoe kon neupiléh nyoe Teungku, droeneuh kon biek bansa Aceh. Nyan, trok bak ayat nyan peugah. Na pernah ikirém SMS keu lôn awai-awai uroe jih. Alhamdulillah, lawét nyoe gohlom. Ipeugah kon biek bansa Aceh. Ilôn lôn jaweueb, "Oh ma, ilôn meunyoe kon biek bansa Aceh ka keu kon deh." Dan lôn hana susah meusi peugah lôn kon biek bansa Aceh, hana susah lôn. Kadang cit lôn biek bansa Arab geupeugah lé Allah. Teuma meunyoe itanyong lé ureuëng, ka lheueh neuberbuat droeneuh pat tinggai Teungku di Aceh, lôn ka lheueh berbuat untuk Aceh. Ka lheueh lôn peubuet. Aci neueu lôn berbuat keu Aceh. Lôn pernah lôn jak beuet. Lôn beuet jameun bak Darussa'adah. Na pernah tinggai bak Darul Huda. Na pernah lôn seumeubeuet. Dan ureuëng-ureuëng nyang lôn peubeuet lé lôn nyang jiteumeung beuet bajuri bak lôn, di daerah gampông lôn jeuet neujak, na nyang ka jeuet keu geuchik lôn. Ka jeuet keu geuchik, awaknyan ka jeuet keu geuchik lôn, dah ka thot. Ureuëng-ureuëng inong, aneuëk-aneuëk inong nyang lôn peubeuet lé lôn, jinoe ka meukawen ngon ureuëng rayeuk-rayeuk dum na nyang ka hana ituri lé lôn. Murit-murit lôn awai, lôn peurunoe dike gampông, jeuet lôn meudike, sampai keunong listrik lôn. Keunong wayeur listrik taloe raya jih teungku, kareuna bak ipeuék mic, watée nyan keunong mic jibalek apui beureutoh meusen. Bum, lôn dalam tika teungoh lôn meudike, 3 meter u luwa tika bapo. Bubé raya beureutoh meusen, kareuna mupok apui watée nyan, jibeudôh apui bak meusen. Ka lheueh keunong listrik. Lôn jak dakwah, na sang lôn tuan rasa bacut kureueng meu-20 thon ka lôn jak dakwah. Lôn jak peuingat ureuëng Aceh. Dan lôn jak dakwah bak nyang han jeuet jak ureuëng lôn jak lôn. Darurat militer ubena teungku, na teungku nyang sampai geupiôh dakwah geuplueng u Jawa. Bék lôn tanyong lôn peugah soe. Sampai plueng tinggai, han geujeuet dong di Aceh. Lôn tuan lam darurat militer lôn jak dakwah. Moto Rio ka lheueh lôn ék. Nyan, moto Rio ék. Malam lôn woe dakwah peureunah jimat beudé bak keulileng keuieng lôn ipeuduek, kareuna watée nyan beureutoh bom di. Teungoh dakwah beureutoh bom, bum, beureutoh bom raya that-that. Na Kopassus, Kopassus jak woe watée nyan malam nyan SGI lom. Ipeugah bak lôn, "Saya permisi Pak Teungku. Ini suasana begini." "Ya, ya, beudôh jih jak woe, tinggai lôn inan." Ikheun lé panitia bak lôn. Lheueh nyan ka seungab, ureuëng mantong na cit ureuëng meukat, "Teungku, hana peue Teungku, tasambong lé, hana peue Teungku, ipancing, ipancing." Lôn beudôh lôn ék lom, goe-goe pancing geudah. Artinya goe-goe pancing, ipo ju neubeudé, trum, trum, ipo neubeudé, ateueh podium ipo, wii, wii, wii. Lôn beudôh lôn treun, lôn dong yup, lôn nonton aneuk beudé ipo. Sehingga watée lôn woe trok bak teungoh kota Idi, iteubiet teuntra peunoh lingka keuieng lôn ipeuduek beudé. Iyue silak bajée, lôn silak bajée. Mana KTP? Lôn peuleumah KTP. Ibaca KTP, "Oh, Teungku ya, GAM itu berkedok Teungku juga. Adak GAM pih Teungku si peugah." Artinya, kée kira GAM si lé awak nyan. Kan? Lôn ikira GAM lé teuntra, Teungku. Ikheun kamu juga GAM. Lôn ikira GAM, tapi bak watée trok lam kawan awak GAM, kée hana ikira sapeue. Hai sampoe nyoe hai kée sapeue hana ibi. Kan? Nyoe kon beungéh lôn keu awak GAM. Seubab lôn GAM, adak sampoe uroe nyoe lôn GAM, hana patéh neujak keunoe aku silak jak keurong. Teuma bék neujak tanyong peue partai neupiléh nyan hana peugah. Tapi saya sudah berbuat untuk Aceh. 20 thon lôn jak dakwah. Na 20 thon nyoe. Dari pertama AM lôn jak dakwah. Unisam nyoe, Unisam, Nisam. Meusoe-soe ureuëng jeuet jak. Tapi pernah dikeue lôn itimbak moto Rio lé awak GAM dari bukét idong meubalek moto Rio lôn lam kawan teuntra poh 9 malam nyoe. Lewat dayah Abu Paloh Gadeng di u dalam. Teungoh karu nyan lôn tuan dakwah, u dalam that keudeh trok Walu Papeuen lôn jak, tiep malam lôn jak. Marah lôn jak ngon Honda malam, lôn woe malam Teungku, tiep malam lôn sweeping lé awak teuntra lôn jak dakwah. Na nyang pernah sikarauh lôn jak trok ikheun panitia Teungku bèk neuék lé watèe teungoh ikop watèe lôn beudôh lôn gisa lôn jak woe. Nyan lé. Dubnan lôn jak dakwah, lôn jak dakwah, lôn pakat ureuëng bak beuet. Lôn seumeubeuet sampoe uroe nyoe, lôn seumeubeuet di gampông. Malam Jumat, beuneulakée 20 juta neujok péng han lôn jak nunggu. Pakon? Lôn seumeubeuet di gampông, hana patéh neujak u gampông lôn, jamaah kôb ramé ka, alhamdulillah. Alheuh nyan lôn panitia meuseujid di gampông. Meuseujid nyang pang keu imum dayang. Keu imum ka lheueh geujak u rumoh lôn. Ubé raya meuseujid Teungku lôn peugöt, dua boh meuseujid bak jaroe lôn. Teungoh sibok lôn jak dakwah, teutap lôn mita péng keu meuseujid di gampông, utôh teungoh keureuja. Teuma meunyoe dubnan lôn peubuet u Aceh, lôn hana kira bansa Aceh, kadang barô kira bansa Aceh beuna ganja sibak bak babah, aneuk inong nyang sôk luweue keutat peuduek barong, oh, cok, puwoe keu cara ma keuh. Ya. Keujeuet meusti nyan ureuëng peugah jak SMS, droeneuh kon biek bansa Aceh, ka keuh kon, kadang kah nyang biek bansa Aceh asli. Ha, meusti na ureuëng beungéh meunan. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan sapeue bak that geuceurita akhlak Nabi bunoe, Nabi sebagai panglima perang. Maka Rasulullah nyoe geuceurita dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh na bak Rasulullah contoh teuladan nyang gét. Nabi geutanyoe jeuet keu contoh. Pat contoh bak Nabi nyoe cit taeu lé. Nyoe hana lôn peupanyang rak lahé Nabi ka biasa deungoe. Nabi Muhammad jeuet keu contoh, Teungku, bukan hanya Nabi, tapi mak Nabi, ayah Nabi jeuet keu contoh. Aci neu. Ayah Nabi Abdullah geupeulahé lam kawan ureuëng paléh lagée geupeulahé Nabi geutanyoe lé Allah. Kan cukôp paléh, Teungku, masa 600 thon ikheun bak lagu 600 thon lheueh Nabi Isa tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala, Iblis jipuja ka deungon syaitan. Patong-patong jiseumah. Lam kawan ureuëng seumah patong, lam kawan ureuëng meurampok, jahiliyah leungkap barang dumpeue na. Jahiliyah, Teungku, seumah patong nyang peurtama. Ahli nyan imeurampok. Ahli nyan icu-meucu. Ahli nyan ipeungeut gob. Nyoe jahiliyah. Ahli nyan imeuzina. Imeuzina nyang paleng parah, imeuzina jahiliyah. Bak tanyoe na cit, Teungku, ata lagée na peugah tanyoe, meucu-meucu na bak tanyoe. Hai cu-meucu peue na. Trok bak silop, imeulasah keudeh. Peue na. Meunyoe gadôh silop, na cit hana aneh. Nyoe celeng-celeng lam lasah, gadôh bak tanyoe. Ya kan? Aneuk keu na mandum. Seumah patong, bak geutanyoe, galom na taeu ureuëng seumah patong. Tapi meunyoe patong, dum peunoh ka lam keudè. Aci neujak u Bireuen, neu lam toko ija, nyoe patong teudong-dong bibirée. Peuthok siluweue, peuthok bajée leungkap teudong. Padahai ka meutuléh lam hadis Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah." Han geutamong malaikat rahmat, fihil asnam, rumoh nyang na patong. Bait fihil asnam, rumoh nyang na patong, nyang na asée lam rumoh nyan. Nyan geulôb malaikat rahmat. Meunyoe meunan ci neu uroe nyoe bibirée peudong patong, peudong ka teudong patong, teuta-eu nyang agam, thok siluweue li ka teudong, nyang ureuëng inong ka pakai jilbab, peue di ureuëng meukat nyan, ma nyan? Peue syara ma atau syara yah? U bibirée patong. Peusok bajée peudong. Tatanyong keupeue neupeusok bajée neupeudong patong lam keudè. Alasan meunoe, Teungku, ngak lagot barang. Ijih barang lagot, adak hana tapeuduek ikeue teutap lagot. Meunyoe barang lagot, u barang ipeureulée lé ureuëng, adak hana tapeuleumah bak ureuëng teutap iseutôt. Hana patéh, contoh. Iluweue kolor na tom peureunah peusok bak patong? Na? Tapi ubena ureuëng neu nyang trok malam nyoe nyang tuha-tuha, na nyang hana sôk iluweue kolor meulaya? Teukeudi na meudua droe lam kawan kareuna lillah pha geuh geujak. Meunyoe na geutanyoe malam nyoe teumeu 500, sang lôn tuan rasa 497, mandum geusôk kolor, lhée droe hana meuli. Tapi kolor nyan hantom peureunah ipeuleumah, hantom ipeusôk bak patong ipeudong, tapi pakon lagot, barang lagot teutap geuseutôt lé ureuëng. Ureuëng meukat sabu-sabu ngon ganja na tom geupeuduek ikeue. Peuduek lam kaca lom, nyoe sabu-sabu nyoe asli barang, Pak. Nyoe nyang ata asli, nyoe kureueng gét bacut, nyoe lem cap kaméng meulawok. Hana, geumeusom, tapi seutôt lé ureuëng meunyoe ka peureulée seutôt. Ureuëng bloe sabu-sabu ngon keudè u likot moh jak. Biar peureulée na geurupoh manok, lam geurupoh manok duek. Na barang barô tiba. Ha, tatéh lé sigoe. Duek na. Lé nyan dudoe ka ulée keudeh lam geurupoh manok. Peugah bangat mantap that barang barô ipuwoe beuklam. Tiga kuhirup lam pong manok teungoh ko. Igak lah hotel hebat kan, lam geurupoh manok teungoh hebat. Pakon jak mita sabu-sabu trok lam weue leumo keudeh, keudeh lam weue leumo jak cok. Nah, ata peureulée. Meunyoe meunan pakon barang bajée leubeh peureulée, jilbab leubeh peureulée, tasom bacut pih jeuet, ibloe lé ureuëng, keupeue musti peudong patong ikeue? Meunyoe meunan hana beda lé tanyoe ngon jahiliyah jameun. Jahiliyah seumah patong, tanyoe pih kana patong. Uroe nyoe patong nyang na lam keudè keu u luwa, tinggai balek keu u dalam seumah sagai. Nyan sagai tinggai. Ka? Ceumeucue. Jahiliyah ceumeucue, tanyoe uroe nyoe teupat pat hana pancuri. Meurampok, bak tanyoe dum peurampok. Keujadian treb bacut ka, mungken droeneuh mantong teuingat, hana gét, hana gét gadôh lom lam ingatan. Keujadian teungoh cok uroe timang di Geurugok ngon beudé meurampok, na teuingat? Keujadian di Geurugok nyang timbak meunimbak ngon peulisi maté dudoe keunong. Nyang 1 M keunan awak ijih 1 M lakée. 1 M nang isandra ureuëng, 1 M lakée. Jadi 1 M, rupanya di awak sandra tuwoe 1 M. M saboh kan mati teungku, nyang keujeuet maté cit. Adak meu M dua ilakée, berarti M dua main-main, mati main-main, hana maté. Kasus perampokan bank. Nyang ka meurampok uroe kejadian. Di Bernun pernah irampok bank. Di Idi cok uroe timang, ureuëng nyang na lam bank nyan lom irampok padum M timang cok uroe, sampai hari ini belum dapat. Nyang meunan kasus perampokan juga jahiliyah ada bak tanyoe pih na. Kasus yang belum sama persis, kasus pemerkosaan. Tapi hampir-hampir sama. Jahiliyah ipeurkosa ureuëng inong, Teungku, meunoe cara jahiliyah peurkosa. Bayeue aneuk dara saboh cukôp lagak geuba lé yah. Dan awak Arab nyan cukôp lagak-lagak, Teungku, cukôp tari awak Arab. Teuba ilong ka lheueh lôn eu ngon mata lôn. Meusi teukeudi awak Arab nyang model tôp muka ngon ija meunoe, keunan itôp nyang pakai lagée cadar. Nyoe rakeue nyoe meujungkat, Teungku, teutap meujungkat. Kok brat meujungkat? Lôn pike pakon meujungkat cadar nyan. Rupanya lôn eu na nyang model taipleuh cadar, boh idong mancong-mancong that. Boh idong awak Arab cukôp mancong. Kusang meunyoe tameukawen ngon awak Arab nyan, ka lheueh lôn bayang, meunyoe taba jeulamé limong blaih mayam nyan boh idong tok meureumpok. Lagak that boh idong. Beda ngon geutanyoe ureuëng Aceh, ya kan? Tanyoe ureuëng Aceh watée taeu badan rak likot, uma lagak, hawa taneueu rak keu ban taeu lak keu, la ilaha illallah, boh idong lagée bali pok lé Honda. Ladôm model phép inoe ibeudôh meujungkat meunan raya ruhueng idong tanyoe, inoe phép kudeh raya, teuh taeu lam ruhueng idong nyan batée-batée giok na di dalam. Jareueng lagak boh idong tanyoe. Hana patéh sineuk nyang mandum kok jai ureuëng inong malam nyoe sineuk peuriksa boh idong pat nyang ka lagak. Ingat talong awak Arab. Awak Arab kok lagak-lagak boh idong. Awak Arab nyang model jitôp muka nyan lôn kalon deuh mata nyan, nyang deuh mata Teungku nyoe kan bak binéh mata nyoe sab ipakée ceulak itam geudeh Teungku, ceulak itam nyoe. Alheuh nyan ipakée ceulak itam bak brok mata nyoe kulét jih putéh kunéng, putéh kunéng. Ipakée teuk shadow inoe Teungku nyang model agak biru bacut. Coba neubayangkan biru keunong ngon kunéng keunong itam alis, cukôp lagak mata. Cukôp lagak awak Arab. Nyan bék na peubuet lé droeneuh. Itanyoe tawoe rumoh ka teuaboh shadow biru droe teuh kulét itam biru dongker hi. Lôn peurati awak Arab Teungku meugincu hana iboh, tapi cukôp lagak. Sang beudak hana iboh awaknyan, tapi cukôp lagak kulét. Itanyoe lheueh geuboh beudak gét putéh muka teuh taeu jaroe itam, peue bahi ureuëng. Ladôm na ureuëng teuh ka geuboh beudak putéh keunoe éh noe sagai bang geusok jilbab nyoe keunoe bak binéh punyueng itam mandum. Ya kan? Cit ka meunan geupeugah Tuhan, awaknyan cukôp lagak. Maka watée ieu lé awak Arab, ijak awak Arab nyang raya-raya nyang suab, ieu ni inong lagak that. Meusi na limong Teungku. Icukéh ngon. Oi, ya, hi, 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 tanyoe. Kiban, hambo, itu lé ngon hambo bos. Nyoe jahiliyah jameun lôn peugah keu Arab jinoe. Ibeudôh ijak ju keunan meusi limong, na sinong nyan ngon yah. Ibeudôh ireupah ju yah. Geutôi lé ureuëng mai peurekosa yah Teungku pané na. Jahiliyah hana trok keunan bangai. Ireupah yah ipoh. Dum, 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 itumbok yah. Pam, teutiek yah deh. Ha ék mumat lé yah, baru ipeurekosa aneuk. Ka keuh di yah geu-eu mantong, nyan ban keujam. Lam kawan ramé ju, hana meusom-meusom. Lam kawan ramé, pakon hana meusom, hana teumpat meusom. Sebab di Arab nyan sampai uroe nyoe peungeuh meunan gu. Hana bak kayée. Keu lagée tanyoe Aceh nyoe luwah that teumpat meusom. Itanyoe cok ninong saboh peuduek likot na, ui, ba tingat dudoe nyoe kupeurekosa, kupeuabui malam nyoe. Dudoe tingat ho kuba. Bah lam bak pisang nyan. Syuh tamong lam bak pisang. Na ureuëng nyang teungoh ko pisang. Ie teubiet. Na lam bak ngom, blum lam bak ngom. Jadeh buet. Na pat meusom. Atau paleng kureueng bah kuba binéh laôt, cru keudeh bak binéh laôt, trok bak binéh laôt ramé that ureuëng. Wék-wék ngon honda siat. Inoe neujak bang, santai di jalan-jalan. Rupanya na bak teuke, bak binéh laôt na bak teuke. Dudoe tamong ju lam bak teuke nyan na bui nyan dua boh. Ikheun lé bui nyan bak ngon ni, ka jeuet teubiet, ka jeuet teubiet, ka trok bui laén ni pat. Ikheun lé bui nyan bak ngon ilom, ya, nyoe tanyoe ka jeuet teubiet. Sabab awaknyan na sikula, tanyoe hana sikula, ka jeuet teubiet tanyoe. Baik, awaknyan nyang na sikula. Awaknyan na ijazah, baik mubuet awaknyan di dalam. Brrr, ikheun bak aneuk, bèk kadang lé aneuk, bui laén ka trok. Tanyoe teumpat luwah, teumpat musom. Di Arab hana teumpat musom. Hana itoh jak, bak ineuk pulot lam bak meuria, na bak meuria, pulot lam bak pisang, na bak pisang. Ikeue kawan ramé peurkosa, na'udzubillah, begitu kejam jahiliyah. Tapi nyan ka mulai terulang bak tanyoe. Cit nyoe dalam peugah. Pernah kejadian di Jakarta lam moto ipeurkosa ureueng. Keunan deungoe bak TV. Lam moto ipeurkosa ureueng. Ya, lam kontrol. Di Aceh juga pernah kejadian lam moto ipeurkosa ureueng. Walau dalam bahasa suka sama suka, tapi yang namanya tidak diikat dengan ikatan nikah, namanya perkosa. Kok le kejadian di Aceh, yaitu meueng moto teudong, mesin hana udeb, moto meugok-gok, kiban cara. Gempa hana. Moto meugok-gok, ureueng di dalam. Biasa meunyoe gempa teuta geugrok uyueb, nyoe hana teunang ureueng di dalam. Watèe lôn peugah meunoe sang-sang kon dajieue that haba teungku, tapi kon itu fakta. Lôn peugah saboh cerita beuh, meunyoe kon neutanyong-tanyong bak ureueng, dalam koran hana ipasoe, tapi nyang keu nyan maka hana patéh lé droeneuh. Sekitar mungkin, nyoe ka trép bacut cerita, sekitar 1 tahun yang silam, sithon nyang ka u likot lôn rasa. Pernah kejadian daerah Aceh Timu, nyoe ka lôn peugah. Nah, han sampai hana patéh. Di Aceh Timu, Teungku, pernah bak saboh malam di daerah Sungai Raya. Sungai Raya, Aceh Timu, bak mupok, kena kejadian mupok inong wali kota Langsa meuninggai nan deungoe. Ya kan? Inong wali kota toke su'um ideh ikheun. Usman Abdullah nan gobnyan digelar dengan toke su'um, mupok geuwoe di Banda, mupok moto, moto Innova, mupok ngon moto dong, meuninggai ban saboh moto. Daerah i meukat-meukat i u inan, lewat keudè Sungai Raya. Pernah kejadian saboh moto, Teungku, iplueng moto pribadi mupok ngon saboh moto ba barang, putôh moto. Putôh nyang aneh rot ateueh putôh. Moto pribadi nyoe putôh rot ateueh, bubong teubapo keudeh, ureueng di dalam teusut u luwa, lhèe droe, dua droe ureueng teulanjang bulat meusineuk hana beuneung bak tuboh. Nah, mungkin na pernah deungoe cerita nyan. Nyang teusut u luwa teubapo keudeh sidroe aneuk inong, aneuk gadis, sidroe teuk ureueng agam nyang ka na peurumoh, teusut u luwa keudeh hana liweue, hana bajèe. Aneuk dara nyan sidroe teuk nyang na bajèe. Hasil olah TKP. Ah, kan sampai ilong bangai kutrok keunan. Pereksa punya pereksa, rupanya meunoe kejadian. Nyoe bèk lôn peugah pat gampông, teuk jeuet keu aéb sang-sang lôn jak peuhina gampông gob. Adan meusti neutanyong pribadi, han lôn peugah cit lôn takot meuhaba-haba tengok. Ah, nyoe hék bak lôn tajaga haba nyoe. Tapi nyoe lôn peugah keu contoh uroe nyoe bahwa teujadi. Rupanya pereksa punya pereksa, si dara nyoe imeuzina dua ngon ureueng agam nyoe, ureueng agam nyoe ka na peurumoh geuh, peurumoh geuh nyan teungoh mumé. Meuzina lam moto dua geuh. Lam moto. Sedangkan lam moto nyan na supir sidroe. Supir. Jadi supir nyoe rupanya teungku lalè bak kalon, bak kaca pion, na tapi leumpré geuh nyan. Bak lalè kalon kaca pion hana geu-eu moto laén ikeue meugambo teuk moto gob, meuninggai balè. Cukup aneh sinong nyoe. Nyoe geutanyoe nyoe, ureueng Aceh, man han lôn peugah pat gampông. Neu-eu kan beuhe that sinong nyoe, dua droe ureueng agam, sidroe tukang nonton, jimeuzina ngon sidroe ureueng agam. Itu sudah ada di Aceh. Nauzubillah minha. Mudah-mudahan tidak terulang kembali. Nyan, maka nyoe lôn peugah jahiliyah bunoe. Artinya jahiliyah peue nyang ipeubuet jahiliyah terulang, terulang, geureli kembali lé Allah. Abdullah ayah Nabi nyan keuh lam kawan ureueng nyang lagèe nyan geupeulahé lé Allah, nyan nyang peureulèe peugah. Abdullah. Abdullah lam kawan nyan geupeulahé, Aminah ibunda Nabi kita Muhammad juga di tengah-tengah mereka terlahir. Abdullah ayah Nabi teungku cukup lagak ureueng, hana ureueng lagak seutampan Abdullah. Cukup lagak ureueng. Dum ureuëng inong galak keu Abdullah, ureuëng inong Arab cukôp lagak-lagak ka lôn peugah, pungo keu Abdullah, tapi satu orang pun tidak pernah dijamah oleh Abdullah. Meusidroe ureuëng hantom pernah teumé cukéh Abdullah. Nyan dub geujaga droe geuh Abdullah. Dan mak Nabi Siti Aminah hantom pernah iteumé cukéh lé aneuk agam meusigoe teungku pulang ini bak perhiasan malam. Hana iteumé mak. Cukôp geujaga droe geuh. Karena sama-sama jaga droe Abdullah, geujaga droe Aminah, geujaga droe. Abdullah tidak pernah mabuk. Jahiliyah teungku minuman kon ijép, kon tingkat ijép. Imanoe ngon minuman. Imanoe, pakon imanoe? Karena di Arab nyan dua boh musim teungku. Nya, lôn ban lôn barokon bak dakwah lôn peugah, tapi ban dua boh musim nyan kali lôn tuan rasa. Nyang pertama musim su'um di Arab. 2014 lôn tuan jak haji teungku, iteubiet darah lam idong lôn. Nyan dub su'um, su'um that-that. Meukrib-krib su'um. Teuh lôn hi idong, lôn eu darah iteubiet. Oh, mat lagée lôn peugah bak dakwah jameun. Tapi barosa lôn tuan jak, ujak umrah, leupie teuma nyan, keu dua boh musim su'um, su'um that leupie luar biasa. Nyoe di Madinah teungku cukôp leupie, meukrib-krib leupie. Uroe meukrib-krib su'um, leupie nyoe meukrib-krib lé. Maka watée musim leupie jahiliyah teungku icok ie minuman imanoe, ngak su'um tuboh. Ijép imanoe. Jadi rupanya minuman nyan untuk peusu'um tuboh. Nyang keujeuet cit neueu awak bulek, neuwoe rumoh neunonton TV, neueu filem-filem Amerika saboh teungku. Nyan filem Amerika asai na filem pasti ijép ie awaknyan. Watée ijép ie meunoe, nyan ie mabök nyan, ie minuman nyan. Iboh lam glah, teungku glah hana rayeuk, lagée glah uroe raya nyoe keunan. Glah model teudong geuh meunoe nyang meunan sak bulat nyan babah ju ubeuet, nyan pruet raya bacut meunan. Ha kan? Nyan glah nyang uroe raya. Ha, biasa rumoh ureuëng kaya tajak nyang glah nyan ibi. Ha, nyang ie dua nyoe. Aci neueu teuk awaknyan jieb ie sab, sret iling geulang glah, nyan na meuseupeurempat binoe, BO ie. Watée neujieb ipupok glah, ting, sret ijieb. Dua nyoe sagai seumpom jak ju. Glah na lé ijieb kan? Ha, untuk peusu'um tuboh. Nyang awaknyan beda ngon ureuëng Aceh jieb. Di tanyoe ureuëng Aceh meunyoe geuteumeung minuman, saboh jregen teuka jieb. Jangankan ureuëng taplek lam tangki Honda, Honda buhôi. Itu nyoe grok, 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 grok. Nyan ka puas that. Seunang that até. Awaknyan hana BO sangat untuk peuhangat. Maka icok imanoe nyan, wung. Nyang keujeuet cit neueu awak Amerika. Meusti teukeudi muprang, tum, keunong itimbak. Bam, teuti icok minuman lam kaca, sep. Iplé ateueh teumuka keunan. Ya, na teumpat jih ureuëng keunong beudé, teuh dudoe sijuek aju teungku. Meunyoe treb nyang darah iteubiet laju, tanyoe sijuek, sijuek leupie aju. Maka iplé ateueh minuman ju, iplé aju ateueh. Ya, ngak su'um tuboh. Maka hadirin yang berbahagia, awaknyan jijieb imanoe ngon minuman. Abdullah ayah Nabi, bék an keuneuk manoe meugeujép that. Bék an geujép meugecukéh. Ya, cukup akhir. Tinggai lam kawan ureuëng sulet, jahiliyah cukup brat sulet. Tapi Abdullah tidak pernah sulit. Hana toh sulet Abdullah. Mabök lam kawan ureuëng mabök, han mabök. Ya, ni. Maka kan na ureuëng peugah meunoe. Keunan geukheun lé ureuëng lawét nyoe teungku umat, teungku peungaroh lingkungan brat that-that teungku. Nyai lôn hana peudeh. Hana peudeh. Sebab lingkungan hai peungaroh tanyoe. Nyang beutôi tanyoe peungaroh lingkungan. Meunyoe lingkungan ék peungaroh tanyoe, cukup mangat udeb tanyoe. Uroe nyoe dayah nyang paleng rayeuk teukeunal trok u luwa, Samalanga. Samalanga jithée ka trok u Malaysia ban saboh nyan ithée Samalanga. Meunyoe ék peungaroh lé lingkungan tanyoe teungku, tabloe tanoh Samalanga bék u dayah, di sampéng-sampéng dayah taduek ju inan mandum malém teuh. Ngon awak beuet-beuet awaknyan mantong malém tanyoe. Kan meunyoe dub nan ureuëng beuet di Samalanga lôn tuan rasa kon ureuëng malém, leumo-leumo malém. Nyoe peungaroh lingkungan. Teuteupeue leumo Samalanga, tanyong lé gob. Nyan pane leumo, leumo Samalanga. Jih mu, geutoe lé ureuëng. Peue leumo Samalanga, peue mui mu, meuyatan ni meulasah jeuet. Ya kan? Mesti peungaroh ngon lingkungan kan mudah dah. Taduek saja ureuëng malém, malém tanyoe. Taduek ngon ureuëng gét, ka gét tanyoe. Tapi nyang beutôi ureuëng peungaroh lingkungan. Lingkungan tidak bisa mempengaruhi manusia. Cien contoh, nyan manusia yang punya otak, punya daya pikir, punya hati, tapi tidak bisa dipengaruhi oleh lingkungan. Binatang nyoe hana utak untuk berpikir, tidak punya hati untuk berpikir. Tapi binatang hai pengaruh lé lingkungan. Contoh, lôn tanyong bak droeneuh. Eungkôt surée pat lahé? Peubuet bak rumoh sakét Zainal Abidin droeneuh. Eungkôt surée lahé lam laôt. Lôn tanyong bak droeneuh, laôt tabeue peue mamèh? Masen. Ié laôt klat masen, Teungku. Lheueh masen, leukiet masen. Kon tingkat masen sira, Teungku. Meunyoe meukeumeuet bak beuncit tarah pingan, hana tacuco pingan, nyan tapajoh bu masen gara-gara cit bak pingan. Lôn ka lheueh lôn jak u laôt. Nyo. Jadi peue nyang lôn peugah nyoe ka lheueh lôn buktikan. Nyan dub masen, leukiet masen ié laôt. Tapi eungkôt surée tiep uroe meulayi manyak jieb ié laôt sampoe tuha jieb ié laôt. Watée lheueh takawé, tapukat, tapeuteungoh u darat, tapuwoe u rumoh payah boh sira ka klik. Han teupeungaroh ngon lingkungan. Adak meudeh meumasen di eungkôt surée ban tapajoh masen that-that, tadayang bak eungkôt surée, pakon masen that lé. Itu eungkôt surée peungaroh lingkungan, bang. Eungkôt reugak tinggai lam laôt hana masen. Dumpeue eungkôt tinggai lam laôt hana masen. Bieng tinggai lam laôt hana masen. Udeueng tinggai lam ié masen hana masen. Meunyoe meunan lingkungan tidak bisa mempengaruhi. Nyang beutôi tanyoe lah nyang mempengaruhi lingkungan. Maka ayah Nabi, Teungku, hana istilah pengaruh lingkungan. Nyang keujeuet meunyoe na ureueng peugah, "Uroe nyoe Teungku brat that pengaruh lingkungan." Leumo nyoe. Nyoe bak lôn neupeugah payah na teumike lé. Nyoe ureueng laén sang ipatéh laju kèe na udeueng meuyak peuke, ha, na udeueng meuyak patéh nyan mantong le lakai droe kulom. Ha. Maka ayah Nabi hana roh mabök, han mabök, hana roh peurkosa. Karena gobnyan gèt that-that Teungku geujaga droe. Maka rupanya Allah geukirémlah seorang wanita salihah. Itulah Siti Aminah nyan. Siti Aminah karena geujaga droe geuh, maka geukirém ureueng gèt lé Allah. Rupanya meunan udép tanyoe. Jadi tanyoe meunyoe peureulèe u inong tanyoe beugèt, beu ureueng beuet, tanyoe beutabeuet. Nya, meunan. Untuk tapancéng nyan ngon meunan. Maka Allah geupeujodoh tanyoe kan saban lagèe udép tanyoe nyoe. Tanyoe peue ata profesi tanyoe. Ci neu umumnya Allah geupeukawen. Nyan geupeukawen peugawée lé Allah umumnya ngon peugawée geupeukawen. Walaupun na saboh-saboh kon, ya kan? Ci neu peugawée ngon peugawée meukawen. Ya, menurut nyan, menurut pancingan meunan na nyoe. Meunyoe lakoe guru peurumoh bak kantô camat, atau lakoe bak kantô camat peurumoh guru. Dokto ngon dokto meukawen. Dokto gigi ngon dokto kandungan meukawen. Nya. Kadang-kadang peurumoh geuh bagian suet igoe gob, di lakoe bagian bongkar meusén gob. Adak meudeh meunoe, di peurumoh geuh jih jurusan sabe-sabe inong, di lakoe bagian suet igoe gob. Tapi kan meudeh balek-balek. Pokok jih nyang seprofesi dokto ngon dokto meureumpok, peugawée ngon peugawée, artis ngon artis meukawen. Nyan artis nyang na di Jakarta sabe-sabe artis. Nyan tanyoe hai tueng lé artis nyan. Ha, meusti awak meunasah sagoe jak jak keudeh, hai tem. Hai tem, mana pun neutre, kan bah teteh, ku hana peue teh, lôn ka lheueh kujak payah kuwoe lom. Ya, walaupun lagèe nyoe, hi, ku ka lheueh kujak dakwah u Jawa ngu, u Jawa. Kali nyoe lôn na undangan u Norwegia, tapi hana lôn jak, hai, han sép watèe. Baroesa lôn tuan woe di Arab, karena transit Singapura, ilakèe awaknyan jadwal Singapura, han teumeung lé, payah han sép jadwal. Teungku Imum ka lheueh geujak rumoh lôn, lôn peuleumah kalender, han lé, han sép watèe. Sampai watèe telepon lé ureueng, hana meusimalam Teungku, na tanggai 32 nyang na leumah. Ha, kan? Ma meunyoe empat i Aceh han sép jadwal, peubuet tajak lingkeue keudeh u luwa ma. Nyang meunan prinsip lôn. Di Jawa nyan ka lheueh pernah lôn jak. Uroe jih di Bekasi na lôn dakwah, di Klender na lôn dakwah. Alheuh nyan di Depok na lôn dakwah. Alheuh nyan di keudeh u Bogor, u Cikupa Bogor. Alheuh nyan Tangerang, Leuwiliang Bogor. Di Tanjung Priok na lôn tuan dakwah. Nyoe kali nyoe baroesa jak nyang Teungku Asnawi nyang pat nyang di Jangka keunan, nyang ngon lôn tuan nyoe uroe jih jadwal lôn tuan jok-jok, baroesa geuh nyan u Jawa jak. Lôn itelepon hai kujak lé. Sebab di Jawa meunoe ku hék tadakwah. Watèe tajak bak jalan, meunyoe sempat macet bak jalan, nyan teudong tanyoe trok 2 jeuem nyan teudong moto hana meugerak. Nyan meunan watèe macet. Jadi meunyoe sakét iek teuh ka keupayah pakai pampers. Meunyoe di Aceh sakét iek jeuet tapiôh meulasah, na galon, atau na rumoh ureueng lagèe nyan, taplueng ju, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Uma iek sakét that numpang siat namon." Geutunyok lé ureueng, tapi meunyoe Jawa Teungku geudong mewah. Mungken taplueng lam geudong gob, numpang kencing sebentar. Hana teumpat piôh. Nyang keuh inan risiko di Jawa. Alheuh nyan BO ujeuen, banjir. Cukup bagah banjir di Jawa. Kali lôn, hana tuho treun ié, keu jeuet Jakarta sabe banjir. Maka awaknyan telepon lé lôn, "Teungku neujak keunoe sigoe teuh, hai kujak ubah." Ya, meunan. Meuhinoe i Aceh karah hai lôn jak lé lôn peugah. Ya. Malah uroe nyoe na teungku-teungku nyang teungku teumasok Teungku Mulyadi, ya. Teungku Mulyadi ka mulai geupeugah dayah ka geuseumeubeuet di gampông. Malah jadwal ka geukurangi ka nyang lé geuseumeubeuet. Lôn tuan piléh peue program ukeue. Gobnyan ka geupeugah balée, "Lôn tuan lhée payah mita inong balée, um." Hai musoh jih seumeubeuet cit, salah. Bukan deungon ilée. Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah, Allah geupeurumpok jodoh artis ngon artis. Meunyoe lakoe jak u blang, peurumoh tukang seumula bak gob. Ureuëng meukat, sabe-sabe meukat geupeukawen lé Tuhan. Ureuëng meukat nyang saban meukat. Meunyoe ureuëng meukat meuh paleng ubeuet ngon ureuëng meukat Honda nyang sadub-sadub itamong péng. Ureuëng meukat ija geumeukawen ngon ureuëng meukat ija atau ureuëng meukat Honda nyang meunan geupeukawen. Sabab hantom taeu meunoe ureuëng meukat meuh geupeukawen lé Allah ngon awak meukat ureuëng phon. Eh? Han nyambong. Ah, meusti lakoe tukang ba ureuëng phon nyan meukawen ngon ureuëng inong tukang po ôn bayam. Eh, nyan cocok. Meusti ureuëng meukat kacang geupeukawen lé Allah ngon awak meukat jagong. Aci neutanyong bak ureuëng meukat kacang, na nyang meurumpok peurumoh geuh artis? Hana. Meunan geupeugah. Ureuëng sikula, nyoe kon tahina, kon tahina, tapi jodoh tanyoe, neuwoe teuk neuseumiké keudroe, nyoe dalam peugah. Meunan geupeugah lé Allah, jodoh tanyoe. Meunyoe tanyoe ureuëng beuet, sabe-sabe beuet geupeukawen lé Allah. Ureuëng sikula, sabe-sabe sikula, kareuna hina lam rumoh sikula meuthon-thon, ngon sapat duek, sapat berbagi, watée KKN sama-sama, akhirnya meukawen. Ureuëng beuet kareuna hina lam dayah, geuseumeubeuet jih sabe-sabe geu, meukawen. Jodoh tanyoe geupeugah meunan Tuhan. Meunyoe tanyoe saleh, akhirnya Allah geuintat ureuëng salihah rumoh tanyoe. Maka na sidroe aneuk inong teungku ituléh bak Facebook lam HP. Nyan na teuka kujak lôn keu ka teubayang nyang laén. Ka lôn lemah contoh, paé tadong pih babak thot. Man peudium bék, tapi nah meunoe ngat tam tadeuem-tadeuem, kadang mumang-mumang tu. Sidroe aneuk inong bak Facebook ituléh nan bak DP. Peue kheun DP peue? Oh, bak layar depan atau depan layar? Oh. Ituléh nan, oh, lé ituléh nama, ituléh alamat, ituléh nan. Bak profil ituléh, sab ituléh. Pekerjaan mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala. Status mendambakan seorang suami yang saleha, yang saleh, yang bisa menjadi imam, bisa membimbing ke dunia dan akhirat. Aci neuteumiké siat. Jih peureulée keu lakoe nyang menjadi imam, bisa membimbingnya, bisa membimbingnya, bisa menuntunnya sampai ke akhirat. Ituléh bak Facebook. Lakoe saleh, geukeubah bak Facebook itu, kan? Kan hinan teumpat jih. Lakoe saleh geukeubah lé Allah bak dayah. Wanita salihah, ureueng inong nyang salihah kan bak Facebook geukeubah lé Allah. Wanita salihah geukeubah lé Allah bak dapu droeneuh. Nyoe hai deungoe lé, keudeh bèk lôn jaweueb kon-kon. Igob bak dayah, droeneuh bak dapu. Lakoe saleh meunoe jih. Dikala mugreb ada di meunasah, itu saleh. Dikala isya dia pun ada di meunasah atau subuh gobnyan na i meunasah. Dikala salat, watèe-watèe salat dia berada di rumah Allah. Itu saleh. Bukan di Facebook. Teungoh mugreb, teungoh balah Facebook, peue saleh. Ma geuh. Lakoe saleh mugreb dia di meunasah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. sakét até. Di peurumoh rumoh teuingat, lakoe lôn Hasan, masya Allah. Hana salah lôn, lôn piléh, ya Allah. Meunyoe nyan neubi jodoh lôn, itu harapan lôn, ya Allah. Na yah tuan lam kawan geujeungeuk meulintèe kèe lagoe. Teuingat geududoe keupeue jameun meuhai that kucok jeulamé. Tak meukeuteupeue lagèe nyan lagak ibang, uma, nyoe na reuncana, nyoe na raseuki keuneuk pulang jeulamé sideungoe. Hayya 'alal falah. Geudeungoe lé ureueng peue radio meulasah beudé. Nyan. Aneuk-aneuk muda tampil azan, mak bèk neueu sulong, até tiap malam bèk dong sulong. Nyan ka hana pre malam dum nan tu, meunyoe kupre meupadum malam. Oh, lagak lom. Hai pajan cit aneuk embong droe tadi kau. Kamoe teungku nyang keu keuseumpatan hai. Hai meunyoe bak agama bah beumbong ni tadi. Cit gak. Sebab meunoe peugah Nabi, "At-takaburu 'alal mutakabbirin sadaqatun." Teukabô di ateueh teukabô seudeukah. Hai kamoe hai seudeukah laén, seudeukah nyan dah. Beulagèe nyan. Nyoe kan. Teuh aneuk muda, oh, pulan tetro meulasah tak geutawa dah. Hayya 'alal falah. Na nyang kheun ka geuwoe lom Bang Irwandi bai. Ipike tu pesawat Irwandi. Allahu Akbar, Allah. Nyan bèk an ureueng i rumoh keuneuk jak u meulasah, nyang ka trok meulasah keu awak. Na nyang ka geudang bak pintoe pageue geudeungoe geupike kujak peubèk, kujak peubèk, geurisa keu awak. Itanyong lé ureueng hana neujak u meulasah, hana peue that karat. Ipak i meulasah teungoh geutarek nyawöng peue dak jampu masalah. Ya. Lakoe saleh, lakoe saleh hana geujak u meuseujid, hana meuteumeung jak ka mugreb, ka teulat geuwoe. Tapi di rumoh aktif menjadi imam, nyoe keuh nyang taharap. Rumoh kadang-kadang hana rayeuk teungku, tapi rumoh ubeuet na seumayang lam rumoh cukup mantap. Igob ubé raya rumoh, tapi hana seumayang lam rumoh. Teuh mugreb, TV su, su LCD, su DVD, su hana kateupeue-teupeue, su musik. Itu rumoh nyang ubé nyoe sangat. Rumoh bantuan pat nyang ka raya that. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lheueh tapeuduek lemari ngon teumpat éh, pintoe nyoe buka. Payah teubiet rot jeundela teuga. Hanjeuet buka pintoe, takeutulak keunoe, keunong lemari, tageusé lemari keudeh, keunong bak éh. Buka jeuet, meunoe, meusirong jeuet. Ya kan? Tapi na seumayang nyang cukup mantap. Igob watèe mugreb, ileueng ambal lam rumoh. Igob ikeue bak ruangan tamu ileueng ambal. Yum ambal gob. 1.700.000. Siôn. 1.700.000. Itu nyang hana meucéh ambal, tabloe plastik itam, 1.700 simeter. 6 meter tabloe, leubeh 2 meter. Karena kama 4 meter, leubeh 2 meter, jeuet pageue palang mon ngon WC. Watèe mugreb, lakoe ka siap. Keunong ija krong, keunong bajèe teuluk beulanga, ija krong teuluk kanat. Hana ija ridak, mita ija anduk siôn, lhat bak takue. Geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh?" Peurumoh teungoh geutui seumayang, "Nyan pat ko?" "Bak mon." "Peue tapeugah?" "Teungoh kutui seumayang." "Bagah, bagah, beuh tajamaah." "Gèt." "Ngak le pahala bacut." "Gèt, gèt neupreh nyan." Beudôh peurumoh sab geutamong laju, geusok silop lom peurumoh, sab geusok silop inan, pluek geutamong geudong likot lakoe, geupakèk teuleukom. Lakoe ka geudong ikeue, sab. Peurumoh teungoh geupakèk teuleukom. Lakoe nyang muphom, lakoe nyang saleh, lakoe nyang bisa membimbing, sab dia akan berputar, sab geukalon ateueh muka peurumoh. Keupeue geu ateueh muka peurumoh? Kadang na ôk iteubiet rak binéh, bateue seumayang. Kadang cara tôb aurat geuikat keunoe bak takue keung-keung ban saboh luwa bateue seumayang. Itulah tujuan suami yang saleh. Na nyang watée geu-eu lé lakoe wan geu-eu teumuka, di peurumoh geutôb muka-muka. Aléh keupeue geu keunoe malée gok-gok? Lakoe jeuet keu imum, walau hana jeuet keu imum gampông, tapi bisa menjadi imam di rumah tangga. Nyoe paleng kureueng. Nyoe minimal that dub nan. Meunyoe ka jeuet keu imum gampông, cit ka maksimal that, kan? Bisa menjadi imam di rumah. Peurumoh teurawi adang, pulom aneuk teuramé adang, mandum na seumayang. Watée mugreb idong aneuk miet tasuson, aneuk miet laén nam siblah rat mai, nyang agam mubareh saboh Chevrolet. Keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahu Akbar. Peurumoh rawi, Allahu Akbar. Aneuk miet cukôp ramé, na nyang ubeuet, na nyang rayeuk, na nyang ka bak dayah, na nyang gohlom ijak bak dayah, na nyang SMP lhée boh, SMA na meudua, na nyang ka kuliah lhée droe. Iteukeubie macam model. Na saboh nyang bak dayah tajam that iteukeubie, Allahu Akbar. Padahal dalam rukon seumayang lhée geubagi lhée, blah geubagi lhée. Nyoe tapeugah nyoe ka panyang. Nyang peurtama rukon qauli, fi'li, qalbi. Qalbi lam até, niet. Niet nyan payah tapeujatoh di antara Allah dan Akbar bak teukeubie. Allah Akbar, beujatoh niet. Meusti seumayang mugreb, sahaja lôn seumayang peureulée mugreb. Dub na ka jeuet. Allahu Akbar. Teuma hana takheun lhée rakaat, sabab mugreb hana dua rakaat. Dan hana peuet rakaat, maka hana payah keu rakaat. Sahaja lôn seumayang peureulée Isya, inan beuna kasat, ta'rat dan ta'yin. Kasat tasaja, ta'rat taceukat, peureulée ta'yin tateuntukan watée. Artinya tapeugah sagai, sahaja, nyang sahaja ka ceukat ta'yin, kasat. Kasat, sahaja. Ta'rat taceukat peureulée, meunyoe peureulée peugah peureulée. Peureulée sahaja lôn seumayang peureulée, meunyoe peureulée peugah peureulée, meunyoe sunat peugah sunat. Ta'yin tateuntukan watée, meunyoe mugreb peugah mugreb, nyang hanjeuet meunoe jih, sahaja lôn seumayang, nyang hanjeuet. Sabab nyan ragu, meusti geutanyong malaikat, peue seumayang? Hai mugreb peue seumayang, peue seumayang? Oh, kadang ka na seumayang sunat. Nyang keu maka payah kheun sahaja lôn seumayang peureulée mugreb. Meunyoe mugreb peugah mugreb. Rakaat adak hana peugah jih. Sahaja lôn seumayang peureulée mugreb, lôn ikot imum, nyoe ikot imum. Allahu Akbar. Antara Allahu Akbar beu abéh niet. Tapi na ureuëng watée geuteukeubie, Allahu Akbar. Pajan geuniet, cit teungku seumiké that. Nyan hai teumiké. Nyan na ureuëng teukeubie lagée nyan. Tajam that-that. Dan na ureuëng modal teukeubie, treb that-that. Jadeh han jadeh. Allah, Allah, Allah. Na nyang ka akbar, hana jadeh. Allah. Nyampe kotrek. Na saboh macam ureuëng teukeubie watée geudang geuhayôn jaroe. Usalli. Usalli. Lagée ureuëng keuneuk grob lam kolam renang. Salli, Allahu Akbar. Na saboh macam ureuëng teukeubie aneh lom. Aki wie u likot, aki uneuen ukeue geudong. Nya, geubeuet jaroe. Allahu Akbar, binéh keunoe. Lagée ureuëng top daboh. Nak nyoe, nyoe hana mayang lôn peugah. Lôn rata meulasah, lôn seumayang rata meuseujid. Na ureuëng geuseumayang geuteukeubie lagée ureuëng tulak moto seudekoh. Meunoe hai, geubeuet jaroe, dada, geutulak keu Allahu Akbar dari u likot. Na nyang saboh model gawat lom, geubeuet jaroe cukôp manyang. Watée lagée ureuëng keuneuk itimbak lé teuntra. Geubeuet watée Allahu Akbar, u miyueb that-that geupeuduek. Watée geubeuet cukôp manyang, ban geupeuduek jaroe ka bak Sony Ericsson. Maka lôn peugah bunoe, meunyoe lakoe muphom, Allahu Akbar, peurumoh sampai, Allahu Akbar. Aneuk miet likot, Allahu Akbar. Saboh, Allahu Akbar. Saboh na nyang jadeh, han jadeh. Allah, Allah, Allah. Imubuet lau buet, Allahu Akbar. Setelah selesai salat, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Siblah rawi. Rupanya dudoe geubaca doa lé lakoe, geukheun amin lé peurumoh, iseuôt amin lé aneuk, seupôt doa laén geuneuk tueng lé Allah. Sambil berselawat, "Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina." Abéh seulaweuet beudôh peurumoh krum bak teuôt lakoe, nyan peurumoh salihah. Bak teuôt lakoe geucom, bak teuôt lakoe geukheun bak lakoe, "Ni, beutôi lakoe nyoe pai gu. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat. Seulama geutanyoe tameurumoh tangga dua, brat that bak tahadapi riak dan gelombang angin topan yang menerpa. Hujan badai, gerimis sudah biasa. Le that rintangan dan halangan yang tahadapi, godaan. Oh, nyoe pat lôn. Seulama 12 thon geutanyoe meurumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet." Pakai lé. Ya, ilôn kukhém ka, ka teukhém ku ateueh droe aneuk. Ha, hanjeuet, hanjeuet 12 thon, 12 droe. Na ureueng 40 thon, 50 thon geumeukawen, meusaboh tan aneuk. Nyoe, di gampông nyoe kadang na. That treb ka geumeukawen, hana aneuk, ka 15 thon hana aneuk. Itanyoe 12 thon, 12 droe. Extra jos. Muka kon 12 ka keu kon ni, meusi nam dah peugah anjeut. Nam boh ka aneuk miet seulama 30 thon ka tameurumoh tangga, neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat, bang. Kadang lôn le that-that keusalahan lôn bak lôn layani droeneuh. Hana lôn tu'oh selera droeneuh, teuma droeneuh selera teugagat sapeue. Watée lôn peugah masen, neupeugah beutabeue. Neupeumeu'ah lôn, bang. Geugusuk lé lakoe bak ulée sampoe bak rueng, geukheun lé lakoe, "Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga." "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah." Bila maté ureueng inong nyoe meureumpok rida lakoe, itulah isi, mudah that asoe syeuruga. Inilah yang taharapkan. Jadi, han mungken tareumpok lakoe geutanyoe beulagée nyan meunjadi imam bila geutanyoe ureueng inong hana pernah neujak beuet. Hana mungken. Meunyoe meunan nyang keu lagée lôn peugah bunoe, coba lihat contoh Abdullah nyoe. Abdullah göt saleh dalam keadaan begitu parah donya watée nyan. Begitu parah godaan, tapi Abdullah tetap tegar, ék neupeutheun iman, han meucawoe ngon jih. Maka Allah geukirém sidroe dara barô nyang göt, Siti Aminah. Karena Aminah juga demikian, geukirém lakoe nyang göt lé Allah. Karena mereka meureumpok, meureumpok Abdullah ngon Aminah bandua göt, geupeulahé manusia nyang paleng göt lé Allah, lahirlah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad akhirnya lahé lam kawan lagée nyan cit. Nabi Muhammad nyoe göt, karena gobnyan göt, maka meureumpok ngon ureueng inong göt. Soe ureueng inong göt? Siti Khadijah. Meureumpok ngon Khadijah. Watée geumeukawen ngon Khadijah, lahé aneuk Fatimah, cukup göt lom. Fatimah juga demikian menjaga kehormatannya. Geukirém lakoe nyang göt lé Allah, Saidina Ali. Karena meureumpok lakoe Saidina Ali, saleh ngon salehah, lahé aneuk Hasan ngon Husein, hingga seterusnya. Jadi geutanyoe meunan geupeugöt lé Allah. Meunyoe tanyoe göt, tamita peurumoh nyang göt, insya Allah geupeulahé keuturonan nyang göt lé Allah. Hana mungken bak ureueng meukat sabu-sabu peurumoh geuh hana seumayang, geupeulahé ureueng saleh, Tuhan. Hana mungken. Hana mungken bak ayah jih pancuri, ma hana tom geuseumayang, geupeulahé ulama lé Allah. Hana mungken. Walau na cerita lam kitab saboh, tapi itu nadir. An-nadir kal adam, al-adam la yu'tabar. Tidak mungkin terjadi. Kebanyakan nyang geupeugöt lé Allah lagée nyan. Meunyoe göt meureumpok ngon göt, lahé göt. Manok meureumpok ngon manok, teutap lahé aneuk manok. Han mungken lahé aneuk kaméng. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.